Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 27, versikulo 2. Bayam at isabali at tao ti mangidayaw ken ka, uray gangganaet. Di mo itanok ti bukod mo abagi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay naimbag ta na kaumay ka, Lucila, anak ko. Anyang aming ti bagayo, mama. Ay, hindi nak man awagan iti mama, anak ko. Nanang latan. Ay nananang, ibagayon, taadapay napatig apagnak. Nauram ti balay ti kasinsin mo. Kat si kalaang ti makatulong kadakwada. Asino akasinsin ko? Ni Densyo. Awan ti nairwarda agamit da anak ko. Iso ano mabalin, tulungan mong kumaida. Apay mat anauram ti balay da, nanang. Ay, Jack amo. Saan kami pa yan nagsarita, anak ko? Tinasayaat, kasaritam tulaang ngan ti kasinsin mo. Anya tinapasamak ditoy kasinsindensyo? Saan anay gagaraan na uram ti balay me? Sana bale, tulungan kayo. Agyamanak no kasta. Mang tedak iti materyales nga aramatin nyo apagpatakder iti balay yo. Agyamanak insan. Dakkelan day ta atulong mo. Ti asawam ngay, awan mat amakita. Nagawid ijay lugar da kasinsin. Mapanagdis kitar iti kwarta nga aramatan me. Nasayaat nga rod no kasta. O sige, saan akon nga agbayag, tadapay napatag apagnak. Ano sa inyo pailaan nga urayan di itad ko ang materyales? Ipa-deliver kun tulaangan dito ayan nyo. Wan kasinsin. Agyamanak manan. Adto iti kape aparakan ka, Lucila. Agyaman na, Connie. Sa dino ay tinagapwam. Ay naghagard ti itsuram. Kasla na bambanog ka. Ay, nagapuak iti ayan ti kasinsin ko. Tanauram ti balay na. Kitkas iti sigod, siyak manan ti tumulong kadakwada. Kasta ka di? Wan, managtulong ak nga rod. Nasaya at day talo sila. Kaduan naktuman madamdama. Tagumatang ta iti materyales nga i-donate ko. Ay, awan pari ko titi dayta. Picturean nakman, Connie. Ha? Nasken nga i-post ko iti Facebook day tulong nga itod ko iti kasinsin ko. Ay naagawa kit di picturean na kon. Masapol ka di nga. Ag-picture ka? Sa to i-post iti Facebook? Tapno makita dagiti Facebook friend ko. Ama nagtulong at tao. Ala, muntoy nga ro day ta cellphone mo. Atoy. Sige, ready? Umisom ka na. Smile! Aday ta. Nagpasan. Mabalin mo't siguro daytan. Sa dino tinagapwam, Han. Sa dino kumapay, Han. Napan ko tinulungan ti kasinsin ko ang marigrikat. Nasaya at ti kastahan. Maragsakan ti Diyos no kasta ti aramidem. At tiladawan dagiti indonate ko. Ni, kaslabasit mo, Han. Ay na, ado daytan. Saan makita tanalingadan kat nga rod? Ala, mutuyin ta cellphone ko. Ta-i-post ko pa'y dayta iti Facebook. Ni, saan matamasapol nga i-post mo iti Facebook, Han? I-post ko nga, tapno ado ti makakita. Ken maamon da ama nagtulong at tao. Ay na, Han. Bayam at itinulungam ti mangipus iti dayta. Saan matanasayaat? No si ka ti mangidayaw iti bukod mo abagi. Ay na, di nakman lapdan si ka Marcos. Taamok tar aramida. Lakay, sa dino tinagapon dagiti materyales. Inted ni kasinsin ko dayta, Paula. Sino akasinsin mo? Ni Lucila. Ay, jay ka din nakaasawa itibak ng negosyante? Wan, iso. Ay, amang ano timulong laeng.
Tapno at damanin ipasikat na. Saan mat siguro? Bakit? Ti damag ko ngamin, kat nagsamda di amang ipanakal iti bukod na abagi. Awan mat ngamin ng tidaduma apagpatulongak bakit? Isula ang mat. Ay, jak lang amin magustuhan ti ugali na. Aglalo no subsubraan na ti istorya na, tapno laang maidayaw. Nakitak din post mo iti Facebook, Lucila. Apay, Nagado ti nag-comment. kaya't asawan day na. Ado ti nakakita nga adda tinulunga. Anyamot nga ti maalam iti day tangar aramidam. Tunggal ada tulungam. Naskan nga ipanakal mo iti Facebook. Wano saan? Kanayon mo nga istoryan ka dagiti kaarubam. Katuan tapno maidayaw nga. Si Kamat Connie. Tidakas na. Basit lang ti intulong mo. Ngam no agistorya ka, kasla ginatang mon ti tao at tinulungam. Kat, anya ko mga itidakas na itiday na. Jak amukan ka? Aywan gayam. Adda awarding iti munisipyo inton bigat. Kat? Karama na kadagiti makaawat iti trophy. Apay ko mga damaawat mo at trophy. Taadukat nga rod ti tinulunga. Connie, agtugaw ta iti sango. Nagadumutan ti nakatugaw iti sango. Kan may sa, kababain ti lumabas ti tasangwanan ti nagado at tao. Ay intakit din. Tapno makita amay sa kadagiti makaawat iti award. Saan matamasapol nga ipanakkel mo ti bukod mo abagi, Lucila? Maipasigurado nga ipanakkel da ka dagiti tao at tinultulungam. Tinapatag, si pupuso ti panang tulong mo kadakwada. Anya nga iti amo. Diyan kayo ti mapanitsisang mo. Urayan kalatan dito likod. Okay, no di mo kayat. Siyaklaangan ti mapan ijay sango. Ay, gayam. Di mo liplipatan ti mang picture kanyak, wan. Tapno addamanen i-post ko. Congrats, Han. May sakagayam ka dagiti adu ti na itultulong na dito'y lugar tayo. Katuan mat. Adto iti trophy. Kitaam. Kat inayon mo ay ijay trophy. Ikargam ijay glass cabinet, tapno saan amatapukan. Ay nasaan? I-display dito at trophy ijeruar. Anya? Una, tapno makita dagiti tao alumabas. Anakaawatak iti trophy manipod iti panagtulong ko kadagiti marigrigan. Saan mat amasapol nga ipasikat mo day ta trophy, Han? Apikat ko man nasaan? Nagrigrigatak dito anya. Addakan ka day ta. Diya ko nagsaupay, tamangan no agsubang ta. Lakay, amom ka di? Limabasak iji balay da Lucila. Kat? In-display na matgayam iji ruwar ti balay da, ginaawat na trophy iji munisipyo. Apay ko mga i-display na ijay ruwar. Kat naglawa mat ijay salas da. Ay, tsaka mo Kasanungay no makurso na daan dagit agtatakaw. Kat takawon da. Tas tamat ikunak. Sapay nagdakkel. Kan maya ti design da di a trophy. Bay amlatan bakat. Taisuti kayat na. Sa bagay matkit di Nangyagak iti gatas kan prutas para kada kayo, nanang. Ay, agyaman anak ko. Ay, gayam. Anya jay nadamag ko nga. Adda ka no naawat mo at trope. Sino tinakadamagan nyo, nanang? Kat no agdinamag dito'y barangay tayo. No, kasta. Adugaya man ti makaam mo nga adda na awat ko ang trophy. Kaya't asawan day na. Maidaydayaw akong dito'y lugar mi. Napauli magkamutan, anak ko. Ay, ikaw nanang. Adala na lagip ko. Kunadag iti karuba, adda ka no naawat mo at trophy. Kat, ipaspasikat mo ka no. Ta in display mi ijay sangwanan tinakkel abalayaw. Iso ang makitkita dagiti tao alumablabas. Sino tinangibaga iti dayta, nanang? Ay, saan mo nga amon no asino anak ko? Pudno ka de, tinadamag ko. Wan, pudno, nanang. Ay na, Lucila. Saan amasapol nga ipanakil mo ti bagim? Wano agpasikat ka, tapno idayaw da ka dagiti tattao. Saan mo abirukon ti pakaidayaw am anak ko? Idayaw da ka man, wano saan.
Itultuloy mo lat ti agaramid kadagiti asaya at abambanag. Taday tatin asaya at iti imatang ti Diyos. Apay kasta ti bagbagayo, nanang. Kaya't kulaang mat nga idayaw dakdag iti kabaranggayan tayo. Ay, saan ang nasaya at ti kasta, anak ko? Idayaw da ka man, wano saan. Tumulong ka latta. Laglagipam aday tati kasayaatan nga aramidam. Oh, apay a pinaumaynak dito balayo, Lucila. Kasapulak ti kasarsarita, Connie. Apay, ada ka didaka sa napasamak? Saludsudan ka man, Connie. Anya day chay? Dakas ka din no agbiro kak iti pakaidayawak. Anya ti kayat mo asawan? Dakas ka din no agaramidak kadagiti nasaya at abambanag. Tapno maidayawak man. Dakas ka din nga itanok ko ti bukod ko abagi. Sakbay asong batak day ta saludsud mo. Kayat ko asong batang pay ti saludsudok ken ka. Naragsak ka kadi? Asi ka amis mo ti mangidaydayaw iti bukod mo abagi? Kat saan adagiti dadduma a tao? Saan? Tinakasurat iti Biblia. Bayam at isabali a tao ti mangidayaw ken ka. Uray ganggan naet. Di mo itanok ti bukod mo abagi. Pakaitan-o ka man wano saan. Ituloy mo latta ti tumulong. Ta iti imatang dagiti natulungam. Maysa ka anasaya at atao, friend. Tinakaw dan samot tin jay trofim, Han. Awan mo tin anak ka-display dito'y ruwar. Saan, Han? No saan da tinakaw? Sa dino ngayon ti ayan na. Awan mo tin dito'y. Inyo nagkon? Pudno ka di, Han? Wanan. Ingkargak mat ijay abay dagiti trofim ijay salas. Di mo ka din nakita? Saan pa'y nga rod, Han? Kunaklakit din no tinakaw da. Saan? Mas daawak man. Itaman pa na panunot mong ikarga ijay unag? Saan ka di, di mo kayat idi? Nakapagpanunot akon, Han. Saan gayam anasaya at nga itanok ko ti bukod ko abagi. Indilit ko matla ang dagiti impost ko iti Facebook. Tapno awan ti maibaga dagiti tattao. Nasaya at nga rod no kastahan. Bayam asabali a tao ti mangidayaw ken ka. Pudnot ako naman. Oh, sige nga rod. Agpakadaak pa yan. Kainak man pa siya rin ti kasinsin ko. Kumusta ak man di impatakder da abalay da? Okay, Han. Agan anad ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka manen, anak ko. Wala nang. Kat naimbangal daw yo. Anya ti gagaram. Imaya, takayat ko ti agyaman, nanang. Agyaman? Wala nang. Agyaman ak unay kadagiti pamagbagayo kanyak. Husto kayo. Saan anasaya at nga itanok ko ti bukod ko abagi. Kat manipod ita. Agbalbaliw akon. Ay na, maragsakan ak nukasta, anak ko. O sige, nanang. Inak man pa siya rin ni kasinsidensyo. Kita ak timpatakder da abalay na. Ay, agkape-kapay anak ko. Madamdaman to, nanang. Sana bale, agsubli akpay mat dito'y balay. Inakla kita ang di balay da kasinsidensyo. Ay, sige nga rod no isuti ko nam, anak ko. Adto'y ti kapem, insan. Agyaman nak, insan. Naimbag man ta nakapasyar ka? Una, anadamag ko analpasan ti balay nga impatakder yo. Ay na, nagmayat ti disenyo anapili yo kasinsin. Ti asawak tinang pili iti dayta. Ah, kasta ka di? Saan sapay mo't analpas di kusina yo? Wan nga rod, insan. Kurang ngamin ti budget me. Mano ayati kurang na. Adda ka diti may pabulod mo, insan? Pabulodan da man. Awan ti parikot iti dayta. O sige, ilistam amin ang materyales.
Ta siya kung ti makaamo agumatang. Ah? Sigurado ka kadi, insan? Wan, ibaga ka di no saan? Ay na, agyaman ak unay, insan. Awan anyaman na, insan. Oh, kompleto na dagiti materyales nga itod mo iti kasinsin mo, Lucila. Nasayaat nga rin no kasta, Connie. Tapno ma-deliver matlaang itangal daw. Saan ka kadi nagpicture? Saanun? Itaman pa'y. Ay na, friend, nagbalbaliw akon. Tumulong ak asi pupuso. Saan atap no maidayawak, wano adda maipasikat ko. Dakkel ti nagbaliwam Wan, ket da kayo ti makagapo. Agyaman na kadagi ti balakad yo kanyak. Awan anyaman na, friend. Maragsakan ak unay, tamakit kita kunti pa nagbalbaliw mo. Ay na, friend. Kastoy gayam tirik na ti tumulong. Nga awan ur-urayan na akasukat na. Naglagan itirik na. Katuan mat ngamin. Italaang ka di anaamwam dayta. Oh, apay nga itakalaangan. Gimatang kami pa'y ngamin iti materyales nga aramaten da densyo para iti ipatakder da abalay. No kasta, nang ted kamanan iti tulong kadakwada. Wanhan, kurang ngamin ti budget da. Iso asaan pa'y analpas ti kusina da. Nasaya at ti kastahan. Tumulong ka, saan atap no adda maipasikat mo. No dikat, gapo, ta iso ti rumbang nga aramidam. Wanhan, kat awan ti rumbang apagdanagam. Gapo ta nagbalbaliw akon. Liklikam ti agpasikat, kat bayam asabali a tao ti mangipanakkalkan ka. Nasaysaya at tay napakumbaba, ngam tay napanakal. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kata kayo amin.